Para Bromo? Rayo. Oh, nini sajla. Usuna okra. Usude. Boto. Nini mung kita mo? Bin bufa tongkho da. Tongkho. Norok asai songkhorok busuk. Masano. Nui man kana hiren jomatia je ereng case khlaijak mani 101 under section attend by murder je khlaijak mani abo sarai saiban kha je puro tabok para Bromo? Rayo. Oh, nini sajla. Usuna okra. Usude. Boto romjaga tapok puro si haide. Mia bo bin bagai mia kebang ma thai thayona jaga no coba khailaimani je hiran jomatena phiokdi hnai tin bo haino watei jorawo kebang ma no loger lekan nang esenung hiran jomatenin bumangai nangbo tapok laharo kesara suja wati manjagai pia batau jora kuno action na je ko je case khlainai rok je romnai rok tam sanai tini da ma phiokna nangnai na bom hai tini je sepak phiokna nangnai nini mung kita mo? Bin bufa tongkho da. Tongkho. Norok asai songkhorok busuk. Masano. Nui man kana hiren jomatia je ereng case khlaijak mani 101 under section attend by murder je khlaijak mani abo sarai saiban kha je puro tabok talangjagoi tongo थांनाय तालनि एप्रिल 23 तारिखनि सालमारियाव ओ जराव गतनांमनि 3 सालनि रमै ब्रक सभा खाइलायमानि हिरेन जमातिनि मुंगै गोबां मा लुकरक थाय जागाव दागति बुनो बुनि केस न बिद्र खायनान बागै ओंथों हनै बुमा बहायनो तिनि मुइमान खाना केमेरानि मांखलिव बेलागिनो वातै बाजाक थिक ताबक Udaipur tu rayo thangmala har kesaro watui manjagai buma kabai tongo dakti o bini sajla kusuno phionani bagai kabjak buma tabok no joto lukorok nugui mannai bini kobang buma botol haiko brei botol lok watui manjagai no laharo naisenglai tongo tini ni bisingo no hiran no phioknani bagai koilekha joto lukorok o killa amchani tongkosang lukorok joto leaders rok YTF ni warriors tongnai rok belekeno watei nui man kana joto yago no sati teijak phiaba bini bumani yago kunu phano korai lahar thik kajaro no bajawoi kaboi tongo dakti o hiren no o putni phioknani bagai bokoikha acha tamo bin ne tamo chaya tong do tamo bin tamo chai tong na bini tang borom jakha chai kore